Йӑлари хытӑ каяшсен полигонне тата Сӑвар хӑна ҫурчӗ тӑвассипе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене паян Чӑваш Ен премьер-министрӗ Иван Моторин йӗркеленӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Правительство председателӗн шухӑшӗпе ҫак икӗ объектри ӗҫсем малтан палӑртса хунинчен кая юлса пыраҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти йӑлари хытӑ каяшсен полигонне тӑвассине влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансем те, общество организацийӗсем те, ахаль ҫынсем те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Лару-тӑрӑва тишкерсех тӑраҫҫӗ пулин те, ӗҫсем графикран чылай кая юлса пыраҫҫӗ. Проекта пурнӑҫлама федераци тата республика бюджетӗнчен укҫа татах уйӑрма палӑртнӑ, анчах унпа хальлӗхе туллин усӑ курма май ҫук. Проекта темиҫе хут та улӑштарнипе, унта ҫӗнӗлӗхсем кӗртнипе тата ӗҫсене судра пӑхса тухнипе строительство организацийӗсем документсене вӑхӑтра хатӗрлесе ҫитереймен. Министрсен кабинечӗн председателӗ ҫитменлӗхсене ҫывӑх вӑхӑтра пӗтерме хушрӗ. Иккӗмӗш объект Шупашкарти Сувар хӑна ҫурчӗ. Халӗ ӑна Одис отель теҫҫӗ. Комплекса тума икӗ ҫул каялла шутланӑ. Унта туристсене йышӑнӗҫ. Комплексра конференц-залсем, конкурссемпе семинарсем тата куравсем йӗркелеме ятарлӑ лапамсем пулӗҫ. Сывлӑха ҫирӗплетмелли залсем те йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Хӑна ҫурчӗн проектне нумаях пулмасть экспертизӑна ӑсатнӑ. Ӑна ырласан строительство ӗҫӗсем пуҫланмалла. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика.